Kasla tayo bilit. Gamin, kumbaga ngay awan ti sarili na nga balay. No anya di nga palimid ni Apo Diyos na apay mabnabiyagda. Gapungarod kini Apo Diyos dayta. Nga oray sa dingno ti pagtaytayaban na agkaroon da nga iti ngay umo tapno agkaroon da titlog ken ado pay nga bilit tumanen. Ket makalasat tayo tumanen ket naimbag nga baro nga tawan tayo ang amin ket sapet Di Diyos nanawro na iti Diyos Ama, Diyos Anak, ket iti Espiritu. O may nangidalan maning kada tayo kabsat. Ket Happy New Year. Iti balay tayo, isu dajay iti umok, iti maysa ken maysa kada tayo. Iti na espirituan nga panagbiag. Tirayta nga rod nga itlog nga makungko na, isu dajay iti parabor nga adaan nga naiti aluymeng iti maysa ken maysa kada tayo. Kel nga isu dayta iti kanen iti maysa ken maysa kada tayo. Ket tanoy ti bilit nga isu dajay ti urnungan na nga pagitlogan kasta man di balay tayo. O di asinda. Ije tayo mga nagitlog. Bilit ka nga. Ije tayo nga nagumok. Isu dyan ti pag-uurnungan tayo ti Domingo. Kas kinananan, naglawag ka kabsat. Sabasabali tayo nga ayat diso. Kat no, apan tayo ije ti Domingo, di ba agbalin tayo nga may maysa. para sa buhay ko, no? Sige yung umok. Okay. Pag-iiyak, mama. Okay lang. Pagtidot tayo lang. Bunga. Ay, may Maraming salamat. Rota tayo di pinagaramid dis ba ko na nasag kaysa nga sippi ay sang kaysa isip titanda nga mga gana makabuda. Kuna na ag sasabali nga kita ti sukat dadagay di umok da basit at ti tadagbel. Bawat may sa kada tayo. Bawat may sa kada tayo abda iti naitod nga adda ti naitod kanya tayo nga barabor nga kasapulan tayo nga itrabaho. Nagijay nga nagijay nga naiparabot kanya tayo iso nagitay nga mang pabalin nga ti umok makaaramid ti umok. Sige, nalukatan kami. Agijay adda kanya tayo nga parabor iso ti gamiton tayo tapno makaaramid tayo iti umok. No ti kasta dayjay nga umok nga maaramid tayo. Ta siyempre ang sasabali tayo ti parabor dati gitay na ado ti parabor na dali basbasi. Damat para uburya. Wan. Agilay para maubor sa dagay tagapalsiit nga eh. No, aglisi tayo. Aglisi tayo. Tapos, dayjay ton no makabuo tayo ay nakabuo tayo. Tadamo nga rodon kanya tayo dagay parabor na bawat may sa kanya tayo. Itrabaho tayo nga kun ti espiritu tatay itrabaho tayo. Ay ayon tayo ti Apo tapno ti kasta day tanga umok may kad iti ado nga ay mapagitlogan iti ado. So, Naglalaw mo titlog na. Wala bali naglalaw itlogan basta mapis dati mang pisa Basta palin nga bunga. Wow, basta Bunga is anak. anak mangukot Anak ni Apo Diyos iti mangukot ka day jay tapno basta mapisaan. No mapisaan ay ket ado manan ari Adi aerial view ngay. Di ba tayo makita mo ngay DJ ni Mama. di mga nakasano kapintas, kasano di movement, iti Ano agila? Agila. Sorry, agila pero Hindi, sky taytayab. Nagtaytayab. So, Naading natin ngayon mo baka damang ibagana. sure ka day? Tulo at tinulong tayo. Kasi lang ngayon no, sika nga tao, di ba no hamo nga problema nga ikit naglawak mo nga makita di mang mangyari kinyana. So agbalin tayo kumangay nga bilet nga di mapaspasama nga kinya tayo makita tayo. When no maaw-awatan tayo, tadi ko na nalagay niya no hantad no umalang ngay kaya na ngay ipakaamo kanya tayo amin nga mapasamak tayo ngay di Baka agad pras tayo. kantay nga tuluyan. Di ba ngem kung natin nga no padto barbaring lain di padto ket nga mapasamak ka pud pa nga ayo tayo ti Dios, di ba? Hindi din isagsagana tayo din ni bunga, anak ajay, anak will aramid nga na imbag. Hanga itlog lang parang Anak tadi. Ano tayo itlog magpaling ng bunga? Itlog ka no. di ba ang samba galing ang manok, wino asan nga at sa Itlog. una itlog o manok. Parehas. Hindi ganun din sa bili. Ayun nga sa bilit nga.
naman tayo, dahil ngay pagsaadan tayo, dahil kaakala natin awan usar na. Di ba, dahil routing, dahil mga kalat-kalat lang dyan. Akala natin walang gamit, pero Nadamo nung nga maikulit room. tayo, at naimbag ngay nga usar na kanya tayo. Kastamot ka dagiti tay mga akala natin ay awan serbi na nga tattao, awan serbi dagiti paspasama. Taon ng aming digijay pagbasaadan nga iti anak tayo wenno bunga wenno aramid nga nasayaan. Naunod nga palimod kanya tayo nga masapol gamin nga Sila. di pan panunutod baka sa bali di pan panunutin nyo so nga i-combine tayo. Kaslamat lang ngayon nga. Nung halimbawa routing tayo, mabalin tayo ngayon nga nakasangal tayo iti umok nga pagsaadan dagiti na imbag nga aramid tayo iti unag ti daytoy nga pagtak-tak daran tayo nga pamati nga na tayo. Ayun nga, akala nyo wala akong usar, may usar ako. Hindi nga routing ang ginagawa ko. Itong mga gijing ngay gulong-gulong pandasipit-sipit. Oo, mga basura. Mga basura. Kanya basura karami. Pili rin yung matatag. Skills. Lagi di kalapan. Lagi ramot ti balite. Ayun nga. Ramot ti balite. Inuurnos-urnos pa kaya nila yun, nung nga masangsangan. Nagajay siya ulit. Mm-mm.